Aku mempunyai tawaran untukmu. Ini soal masa depanmu dan bayi itu. Aku cuma mencoba membantumu dan bayi itu di sini. Bawa pisau ini kembali ke tempatmu dan bunuh para bajingan yang ingin membunuhmu dan bayi. Pak, jangan lakukan. Kau bukan orang yang seperti itu. Kami bukan kuda. Kami manusia. Manusia adalah